faaopoopoga i saunoaga sa saunoa i ai le Afioga i le Peresetene o le matou Sosaiete. Ia, na amata le galuega faa-loia i le 2013. Ia, sa galue muamua i le Ofisa Loia o Fepuleai Patrick mo tausaga e 5. Ia, ona ae lea se manatu e fia agai lava e tau faataitai pe a foi le alu na o au. Ia lea la na fai ai lou ofisa Roma Law talu mai le 2018 seia oo mai i le taimi lenei ua valaauina ai au i le tofiga lenei. Ia o le mea moni lava, ia, ai, e le sao lau saunoaga o le o tamaitai muamua o le Sui Peresetene. Ia atonu o lou taimi foi lenei, o le taimi foi lenei mo tamaitai, ia ae ua tau i lama ma lou sao, ia ua filifilia ai au, ae e le o se mea e mimitamita ai, ae lagona ai le loto faafetai ma le loto maualalo ona o le valaauina e le Afioga i le Peresetene, ia aua lenei tofiga. Ia, a o le tulaga i le galuega, ia, se i oo i le vaiaso lea ona tilotilo lea o fai lea o faatulaga mai, ona iloa ai lea o le po o le a le agai i luma. Ae faafetai lava mo lou avanoa. Soifua manuia lau Afioga faamolemole. Sa i ai se, was there, sa i ai sou naunautaiga foi lea o le tulaga lea e te manao ina ia faaiu mai ai ia le soifua galue foi i totonu o le Matagaluega o le Faamasinoga? Ia o le tala moni lava e le i i ai se mafaufau e oo mai i lenei tulaga. Ia ae peitai, ia, ua ese foi lava faiga a le Alii ua te i ua ta pale mai ai i lenei tulaga. Ae le i i ai se mafaufau o le mea lea e agai mai ai. Ona o le isi foi tulaga, ona pei ona outou silafia, o si ou toalua lea foi e i ai nei i le Faamasinoga Maualuga. Ia e le i i ai foi lava la se mafaufau e ono valaaulia e sau i le Faamasinoga. Ia ae peitai ane, ia e eseese lava faiga a le Alii. Ia talia ma le loto faafetai ai lenei valaau. Faafetai, toe tasi lava lau fesili faamolemole lau Afioga i le Faamasino. O le tulaga lea, o le a se fautuaga ia mo le itupa foi lea o tina ma tamaitai, aua e pei ona matauina i le saofaiga i lenei taeao, e pei e toatele lava i le itupa foi o tamalii aemaise o alii. Ia, o se fautuaga foi lea mai lau Afioga mo tina ma tamaitai o lo o manao foi lea e pei e i ai se musuā i le loto, ona e te i ua i ai se mafaufau foi lea o le galuega lava ia faafaamasino o le galuega o le patino tonu i le itupa o alii. Ia, e leai, o le galuega lava e so o se tagata lava e mafai ona ia faia. Pau lava le mea o le galue malosi, suesue le experience, ia ma le faamaoni lava ma le loto maualalo. Ia e so o se isi lava e agavaa i le tofiga o faamasino. Ae pau lava le mea ia atoa tausaga e pei ona saunoa lana Afioga i le Peresetene, e i ai lava ia tulaga e tatau ona ausia ona mafai ai laia, ae so o se tagata lava e mafai ona agavaa i le tofiga faamasino. Sorry, Celia, just one more question. You've come from